Miao jewa sajangmani sari gungkhakai bubagrani bagai suri sanladi jotono jar jar je mani mutai hayake god hayake jespano je mutai tongmani gamani bising je triprahasteni tiprasa bubagrana hamjangnai rok tiprasana hamjangnai rok jotono suri sanlaika monbati phunanglaiye jar jar je hamjangmani je mutai hayake buddha hayake jesus jotono no sanlaika bubagrani hamkrai te keplai nani bagai Apa ini namanya kan blok hoax rumah ya deh. Yang tribun nanti yang tribun nanti. Dupkati soklai dong sini duktuli bisiwo bubagrani mungtui naidi naltung nai busuk borok joma ekdum borok kabang ke jato phapuri bubagrani bumungtui dupkati soklai tongo sin duktuli bisini yang iko yang bazar din borok phaibe nai tongo tabu phaibe yang borok